हरिः ओम् नमः सर्वेभ्यः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्य अद्य 15 पाठः। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् ग्रन्थे आहत्य 5 प्रकरणानि सन्ति। तत्र सुबन्तचिन्तनं विभक्तिचिन्तनम् इति 2 प्रकरणे अस्माभिः पूर्वम् अधीते। अद्य अग्रे सरामः। तृतीयं प्रकरणं धातुचिन्तनम्। तत्र आहत्य 17 पाठाः सन्ति। क्रमेण सर्वेषाम् अध्ययनं कुर्मः। भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 55,200तमः पाठः भू इति धातोः विषये बहून् बिन्दून् विस्तरेण प्रतिपादयति. The chapter is pretty involved, pretty complex. We will discuss some paribhashas, some opinions of various grammarians. So please pay attention. तत्र धातुपाठे भू इत्याख्याः आहत्य 3 धातवः वर्तन्ते. भूसत्तायां, दिस इज अ वेल नोन धातु, दैट्स द फर्स्ट धातु ऑफ धातुपाठ. भवति इति रूपं तत्र सिद्ध्यति. तदनन्तरं चुरादिगणे तत्र धातुद्वयं वर्तते. भू अवकल्कने, कुत्रचित् अवकल्पने इति अपि तत्र उच्यते. अवकल्कन इत्युक्ते मिश्रीकरणं, टू मिक्स. अवकल्पन इत्युक्ते टू थिंक, टू कॉन्टेम्प्लेट. अतः तत्र टू मिक्स, टू थिंक इति उभयथा भेदः दृश्यते. एंड द नेक्स्ट वन इज भूप्राप्तौ, टू ऑब्टेन इति अर्थः. अतः तत्र 3 धातवः आहत्य सन्ति. भू सत्तायां, टू एक्सिस्ट इति भ्वादिगणीयः. अस्मात् धातोः णिच् प्रत्ययः यदा क्रियते तदा णिचश्च इति सूत्रेण उभयपदित्वं जायते. अतः तत्र भावयति भावयते इति उभयथा रूपं भवति. यो भावयति यासूते येन विद्योपदिश्यते ज्येष्ठभ्राता च भर्ता च पञ्चैते गुरवः स्मृताः इति एकम् उदाहरणं. So 5 different types of gurus are being told. So yo bhavayati yasute yena vidyopadishyate jyeshtha bhrata bharta cha. So the one who makes your existence possible, yasute, the one who actually gives birth to you, so father and mother. Yena vidya upadishyate, guru, jyeshtha bhrata and bharta, पंचैते गुरवः स्मृताः इति अत्र अर्थः. द्वितीयः धातुः भू अवकल्कने. यथा मया उक्तम्, अवकल्पने इति अपि पाठभेदः अस्ति. अवकल्कन इत्युक्ते मिश्रीकरणं, टू मिक्स. अवकल्पन इत्युक्ते चिन्तनं, टू थिंक. उभयथा अस्य प्रयोगः दृश्यते. अयं चुरादिगणस्य उभयपदी धातु. अर्थमनर्थं भावय नित्यं नास्ति ततः सुफलेशः सत्यं. वेरी वेल नोन लाइन फ्रॉम भजगोविंदम. सो अर्थम अनर्थम इति नित्यं चिन्तय इति अर्थः. सो अंडरस्टैंड दैट अर्थ, द मनी एक्चुअली कॉजेस अनर्थ इति अत्र आशयः. तृतीयः धातुः भूप्राप्तौ इति. So this entire chapter is about this third dhatu, bhu prapto. We will not talk about bhu sattayam or bhu avakalkani. So bhu prapto iti churadiganasya atmanepadi dhatu asti. Bhavayate iti rupam bhavati. Ayam dhatuh adhrishiyah asti. Kaha arthaha? So in the churadigana, there is a subclass called adhrushiyaah dhatavah. All the members of this adhrushiya gana are all from the churadi gana. Around some 50 entries are there.
all this subset of 10th gana are called adhrushiya dhatavah. एतेषां सर्वेषाम् आध्रुषीय गणे किमर्थं समावेशः क्रियते इति चेत् तत्र आधृषाद् वा इति किञ्चन गणसूत्रं विद्यते. कः अर्थः? चुरादिगणे विद्यमानाः युज इत्यस्मात् आरभ्य धृष इत्येते सर्वे धातवः विकल्पेन णिच् प्रत्ययं स्वीकुर्वन्ति. All the verbs of the 10th gana which are present in the adhrushiya upagana or antargana, this adhrushiya is also called yujadi, another name for the same gana. Yuja iti dhatuh adau asti yasya saha yujadihi. So yujadi ganaha no chet adhrushiya ganaha अस्मिन् गणे ये केऽपि धातवः वर्तन्ते ते धातवः णिच् प्रत्ययं vikalpena swikurvanti. Even though they are in the 10th gana, the णिच् pratyaya is optional for them. That is the whole purpose of putting them into the adhrushiya gana. अतः अयं धातुः भू प्राप्तौ इति तत्र जालपुटे अपि द्रष्टुं शक्यते. This dhatu belongs to this adhrushiya category inside the churadi gana. अतः तत्र भावयते इति अपि रूपं भवति. तद् विना इत्युक्ते णिच् प्रत्ययं विना भवते इति अपि रूपं भवति. अतः अयं धातुः आधृषीयः अस्ति. आधृषाद्वा इति गणसूत्रेण अस्मात् धातोः विकल्पेन एव णिच् प्रत्ययः विधीयते. णिच् प्रत्ययस्य अभावे भवते इति रूपं भवति. So we have one example of each. यस्तु भावयते धर्मं योनिमात्रं तितिक्षति यश्च तप्तो न तपति भृशं सः अर्थस्य भाजनम्. यः धर्मं सम्यग् रूपेण प्राप्नोति इत्युक्ते he accepts and behaves according to the dharma. अत्र भावयते इति णिच् प्रत्ययेन सह प्रयोगः कृतः अस्ति. णिच् प्रत्ययं विना अपि प्रयोगः दृश्यते. देवभूः इति कश्चन शब्दः अस्ति. तस्य व्युत्पत्तिः कोशे कथं दीयते इति चेत् देवं भवते इति प्रकारेण व्युत्पत्तिः दीयते. देवं भवते इत्युक्ते देवत्वं प्राप्नोति. The one who obtains the godhood, देवत्वं प्राप्नोति, सः देवभूः. इत्यत्र देवं भवते इति णिच् प्रत्ययं विना प्रयोगः कृतः अस्ति. अनेन प्रकारेण भू इत्याख्याः त्रयः धातवः सन्ति. All these are also enumerated in the Daiva Dhatu Patha. So Daiva Dhatu Patha is yet another Dhatu Patha where the dhatus are listed in form of shlokas. So it is not like a normal Dhatu Patha that you see on the website, Bhusattayam, Edhavruddhau, Spardha Sangharshe and so on. Daiva Dhatu Pathe Dhatunam Kachit Bhinna Rachana Vartate. तत्र श्लोकरूपेण सर्वे धातवः संस्थापिताः सन्ति. So all these three bhu dhatus are collected in a single shloka in the Daiva Dhatu Patha. He says, Sattayam bhavati praptau nichi bhavayate tangi bhavate shapi tatraiva bhavayatyava kalpane or bhavayatyava kalkane ubhayatha asti. Kaha arthaha? Sattayam bhavati. So the first bhu dhatu, which has the meaning called sattayam, the form of this dhatu will be bhavati. So he says sattayam bhavati. So that's first. Praptau nichi tangi bhavayate. Praptau ityasmin arthe. So this third dhatu, praptau ityasmin arthe, tatra nich pratyayah kriyate ched atmane padam bhavati. भावयते इति रूपम. सो धातुः एव आत्मनेपदी. अतः णिच् प्रत्ययः क्रियते चेत् आत्मनेपदमेव. णिचि भावयते तङि. अतः तत्र णिच् प्रत्यये परे भावयते इति रूपं भवति. यद्यपि णिचश्च इति सूत्रेण णिजन्ताः धातवः उभयपदिनः सर्वेपि सन्ति, तथापि अत्र अयं धातुः चुरादिगणे विशिष्ट रूपेण आत्मनेपदी निर्दिष्टः अस्ति.
So specifically this verb has been listed as Atmanepadi, and therefore even when there is a nich pratyaya, we keep the nichasya sutram aside and we do the Atmanepada forms for this dhatu. So atra nichi bhavayate tangi iti rupena bhavayate इति भूप्राप्तौ इत्यस्य रूपं प्रदर्शितम् अस्ति. तत्रैव शपि भवते तृतीयः पादः. तत्रैव, for the same dhatu bhupraptau, because it is adhrishya, therefore the nich pratyaya is optional, and therefore when there is no nich pratyaya, kevalam shap pratyaya asti chet tatra bhavate iti rupam api siddhyati. So that's the bhavate form which can exist without the nich pratyaya. So here he enumerates the second dhatu, bhu praptau. And then the last pada is for the third dhatu, bhu avakalkane or avakalpane. So bhavayati avakalpane. अनेन प्रकारेण एकस्मिन् एव श्लोके तत्र त्रयः अपि भू इत्याख्याः धातवः परिगणिताः सन्ति. This is in fact the very first shloka after the Mangalacharanam in the Daiva Dhatu Patha. सत्तायां भवति प्राप्तौ निचि भावयते तङि भवते शपि तत्रैव भावयत्यव कल्पने. एतत् सर्वं तु सामान्यं विवरणं कृतम्. इदानीं कश्चन शास्त्रार्थः अस्ति. So as I mentioned, rest of the whole class we are going to only focus on this bhu praptau. अस्य भू प्राप्तौ धातोः विषये प्रथमं किमस्ति? अयम् आदृशीयः अस्ति. इत्युक्ते तत्र निच् प्रत्ययः विकल्पेन भवति. द्वितीयं किमस्ति? अयं धातुः आत्मनेपदी इत्यनेन परिगणितः अस्ति. तत्र कश्चन प्रश्नः वैयाकरणैः क्रियते. The question that the grammarians ask is this Atmanepaditvam only for the Nijanta version, or is it also for the version without the nich pratyaya? अस्मात् धातोः निच् प्रत्यये कृते एव आत्मनेपदित्वम् उत आदृशाद् वा इत्यनेन निच् प्रत्ययः विकल्प्यते, अतः निच् प्रत्ययः यत्र नास्ति तत्रापि आत्मनेपदित्वम् एव इति तत्र वैयाकरणैः प्रश्नः क्रियते. अस्य प्रश्नस्य उत्तरं भिन्नैः वैयाकरणैः भिन्नैः प्रकारैः दत्तम् अस्ति. So understand the question first of all. The bhu dhatu, it is in the 10th gana, it is recorded as Atmanepadi. Is this Atmanepaditva only for the Nijanta version, or it should also be used for the normal version without the nich pratyaya? Tadrishaha prashnah asti. Now some grammarians say that this Atmanepaditva is independent of whether there is nich or whether there is no nich. So it will always be Atmanepadi even when there is nich and even when there is no nich. Some other grammarians say that this Atmanepaditva is only for the Nijanta version. So without the nich, it will be Parasmaipadi. As students of grammar, we have written both the things on our side. So we have bhavate iti rupamapi dattamasti, bhavati iti rupamapi dattamasti. Nich pratyayam vina keshanchana matena tatra parasmai padam, keshanchana anyesham matena tatra atmane padam. Nich pratyayah yatra asti tatra tu avashyameva atmane padam, tatra matadvayam, tatra matabhedah na pravartate. So this is basically the summary of this entire discussion that we are going to do in the next 30-35 minutes. So what we are expected to do at this stage is that we will actually look at different grammarians, 4 to 5 different grammarians or Vaiyakarnas we will take a look. We will see how they justify one paksha or the other paksha. तत्र केषाञ्चन वैयाकरणानां मतेन भवते इति रूपमुचितं तत् कथं, तत्र कः शास्त्रविषयः इति पश्यामः. तदनन्तरम् अन्येषां मतेन भवति इति रूपम् उचितं तत् कथं, तत्र कः शास्त्रविषयः इति सर्वम् अस्माभिः इदानीम् अत्र अग्रे वक्ष्यते. अन्ते
अस्माकं निर्णयः कः अस्ति? What is the conclusion? The conclusion is that both the types of forms are acceptable. Some grammarians use one form, some grammarians use other form. They have their own references from the literature where these forms are used. So as a students of grammar, we will just take a look at the Shastra Vishaya without actually having any conclusion. प्रारभामहे. अतः तत्र भूप्राप्तौ इति धातोः विषये णिच् प्रत्ययस्य अभावपक्षे आत्मनेपदम् उत परस्मैपदम् इत्यस्मिन् विषये वैयाकरणानां मतान्तराणि सन्ति. Let's take the first scholar, Dhatu Pradip Granthasya Rachayita. So Dhatu Pradip is one of the famous Dhatu Granthas. We have Kshira Tarangini, we have Dhatu Pradipa, we have Daiva Dhatu Patha. A few of them are actually famous Granthas. Madhavya Dhatu Vritti is also there. So Dhatu Pradipaha iti kaschana prasiddhaha Dhatu Granthaha. Dhatu naam avali asti. सः ग्रन्थः मैत्रेयरक्षितेन विरचितः. तत्र मैत्रेयरक्षितस्य मतं किम्? निजभावपक्षे अपि आत्मनेपदित्वम् एव. So Maitreya Rakshita says that this Atmanepadittvam is always there irrespective of whether the Nich Pratyaya comes or whether Nich Pratyaya does not come. Katham. Now obviously we have to understand the reasoning behind this. So Katham. So सः वदति धातुपाठे पश्यामः यथा आधृषीय इति कश्चन अन्तर्गणः अस्ति तथैव आकुस्मीय इति अपि अन्यः अन्तर्गणः वर्तते. So he refers to this akusmiya antargana and he says in the dhatu patha, just like we have adhrushiya antargana, we also have akusmiya antargana, which is again the antargana of the 10th gana. Churadi gane eva ayam akusmiyaha iti api antarganah asti. Some 40-45 entries are there. Asya akusmiya ganasya kaha visheshaha iti chet आकुस्मादात्मनेपदिनः इति किञ्चित् सूत्रं वर्तते. अनेन सूत्रेण आकुस्मीयगणे विद्यमानाः धातवः सर्वेपि आत्मनेपदिनः सन्ति. All the verbs present in the akusmiya antargana are all atmanepadi even when they are in the churadi gana. अस्य गणस्य निर्देशं कृत्वा तत्र मैत्रेय रक्षितः किं प्रतिपादयति? सः वदति दिस पर्टिक्युलर भू प्राप्तौ इति धातुः वस्तुतः अस्मिन् आकुस्मीये गणे भवेत्. टेक्निकली द भू प्राप्तौ धातु मस्ट बी इन द आकुस्मीय गण, बट इफ वी पुट इट इन द आकुस्मीय गण then we will not be able to certify optional niche. Therefore, even if the dhatu actually is expected to belong to akusmiya gana, because we want a niche pratyaya also optional, the verb has been put in the adrishiya gana. आकुस्मीये गणे पाठिताः धातवः आत्मनेपदिनः सन्ति. भूधातुः अत्र एव पाठनीयः, परन्तु तादृशं क्रियते चेत् णिज् विकल्पः तत्र न सम्भवति. अतः णिच् प्रत्ययस्य विकल्पं ज्ञापयितुम् अयं धातुः विशेषरूपेण आधृषीये गणे स्थापितः अस्ति. एतादृशं कृत्वा तत्र स्पष्टरूपेण आत्मनेपदी इति निर्देशः क्रियते. We want the niche pratyaya to be added optionally, so this dhatu has been added in the adrishiya gana. Adrishiye gane kevalam nij vikalpartham asya grahanam krutam, tatah atmanepadi iti nirdeshaha kritah. The atmanepaditvam is associated with the dhatu and not with the nich pratyaya. Atah णिच् प्रत्ययस्य अभाव पक्षे अपि अयम् आत्मनेपदी एव ज्ञेयः इति तत्र मैत्रेय रक्षितस्य मतम् अस्ति. इदमेव मतं कृदन्त रूपमालायाम् अपि अनूदितं वर्तते. आत्मनेपदं
निजभावपक्षे अपि प्रामाणिकम्। प्रामाणिकम् इत्युक्ते तादृशमेव भवति, तत्र प्रमाणम् अस्ति। बहुवैयाकरणसम्मतम् इति ज्ञेयम्। Many of the famous Vaiyakarnas accept the fact, a simple fact, that this Atmanepadi is associated with Dhatu. It is not associated with the Nich Pratyaya. So, Nich Pratyaya bhavet ched Atmanepaditvam. Nich Pratyaya na bhavet chedapi Atmanepaditvam. Anena prakarena atra Bahuvaiyakarana sammatam asti. Kim sammatam asti? Atmanepadam Nich अभाव पक्षे अपि प्रामाणिकम्। निच पक्षे तु आत्मनेपदम् अस्ति, तत्र न कश्चन प्रश्नः, परन्तु निजभाव पक्षे अपि आत्मनेपदं प्रामाणिकम् इति तत्र कृदन्तरूपमालायां निर्देशः वर्तते। सिद्धान्तकौमुदीकारः अपि एनम् एव पक्षं समर्थयति। In the commentary of 742, he says, भू प्राप्तौ आत्मनेपदी तत्र भावयते इति रूपं भवते इति अपरं रूपम् इति सर्वम् उक्त्वा सिद्धान्तकौमुद्यां भट्टोजी दीक्षितेन द्वितीयः पक्षः अपि तत्र केवलं निर्दिष्टः अस्ति. So he says that according to my understanding, this is Atmanepadi irrespective of the Nich Pratyaya, but other stream of opinion also exists. Nich Sanniyogena eva Atmanepadam iti eke. Some other group of scholars believe in the other stream, believe in exactly the opposite thought, that Atmanepadam has to be closely tied to the Nich Pratyaya. Nich Pratyayaha asti ched eva Atmanepadam, Nich Pratyayaha nasti ched Parasmai Padam. Iti eke, iti kechana Vaiyakaranaha iti manyante. So Maitreya Rakshita believes that Atmanepada is everywhere. Krudanta Rupa Malakaraha has the same belief. Siddhanta Kaumudikaraha also has the same belief. But Aneke Anye Vaiyakaranaha. And what is this Ityeke? Dhanapalaha iti asti, Shakatayanaha iti asti, Sudhakaraha iti asti. So some of these names might be familiar to you, some of the names might not be familiar to you. परन्तु एते सर्वेपि वैयाकरणाः, अनेके अपि बहवः वैयाकरणाः सन्ति. एते सर्वेपि वैयाकरणाः किं मन्यन्ते इति चेत् निच् संयोगेन एव आत्मनेपदं, निच् प्रत्ययः नास्ति चेत् तत्र परस्मै padam eva bhavati. So this is the second stream of thought. Nich pratyayasya abhave parasmai padam eva bhavati. इदानीम् एतेषाम् एतादृशं चिन्तनं किमर्थम् अस्ति, तत्र किं प्रमाणम् इति किञ्चित् पश्यामः. So we saw the rationale behind the first stream of people. They simply say that Atmanepadi is directly written over here. We don't say Nich Pratyaye Atmanepaditvam and so on. So this dhatu technically should be Atmanepadi. It should be in the Akusmiya Gana, but it is not, because the Nich Pratyay wants to be optional over there. अतः तत्र णिच् प्रत्ययस्य विकल्पः अस्ति, धातुः तु आत्मनेपदी एव इति सर्वं प्रथमस्य पक्षस्य चिन्तनम्. इदानीं द्वितीयः पक्षः, अस्मिन् पक्षे णिच् प्रत्ययस्य अभावे परस्मैपदम् अस्ति इति स्वीक्रियते. तत्र पश्यामः. So this दैव धातु पाठ, whose shloka we just now saw on the previous slide. So this last shloka is from the दैव धातु पाठ. अस्य दैव धातु पाठस्य एका व्याख्या अस्ति. There is a commentary on this दैव धातु पाठ called Purushakara. Purushakara is the name of the commentary. So unlike Bhashyakara, Sutrakara, Chitrakara, this kara does not represent creator. It is not like Kumbhakara or something. Purushakara is the name of the commentary. अस्याः व्याख्यायाः रचयिता कः? There was a muni called Shri Krishna Leela Shuka Muni. So Shri Krishna Leela Shuka Muni bhihi दैव धातु पाठस्य पुरुषकारः इति काचित् व्याख्या रचिता.
अस्याम व्याख्यायाम एतैहि मुनिभिः, एतैहि means out of respect, it's only one muni, out of respect I am using bahuvachanam, एतैहि मुनिभिः तत्र निज भावे परस्मैपदित्वम् अस्ति इति उक्तमस्ति. So this is the second stream of thought. Here Purushakara in that grantha Shri Krishna Leela Shukamuni says Nich pratyasya abhave parasmai paditvam eva bhavati. Kimartham bhavati. So understand his argument. It is little complex, but it is very interesting. He says that this Atmane paditvam is embedded inside the Nijanta Prakaranam. Which Nijanta Prakaranam? Optional Nijanta Prakaranam. The Bhu Praptau Dhatu is inside the Adrishiya Gana. So imagine this hierarchy. There is this entire Dhatu Patha. Inside that, there is the Dhatu Patha of 10th Gana, the Churadi Gana. Inside that, there is even a smaller subset called Adrishiya. And inside that, there is a Bhu Praptau Dhatu with Atmane Paditvam. So this Atmane Paditvam is defined in the context of the Adhrushiya Gana, which means it is defined in the context of the Nich Pratyaya. Nich Pratyayasya yada nivrittihi bhavati tada tasmin sandarbhe pathitasya Atmane Paditvasya api nivrittihi bhavati. So this is a different way of looking at things. What he is now saying is that Atmane Paditvam is fundamentally defined inside the Adrishiya Gana. If the Adrishiya Gana gives an option on something, the same option will be applied on the corresponding Atmane Paditvam also. Ityukte णिच प्रत्ययः अस्ति चेदेव आत्मनेपदित्वम्, णिच प्रत्ययः नास्ति चेत् परस्मैपदित्वम्. In order to justify this argument, he refers to a paribhasha in the Paribhashendu Shekhara. So if we go to this Paribhashendu Shekhara, there is a paribhasha number 87 presented over here. It says Sanniyoga Shishtanam Anyatar apaye ubhayoho api apayaha. Obviously, we will not go in the detailed discussion of this paribhasha, but what this paribhasha says on the face of it is that sanniyoga, when the two karyas are given in context of each other, typically either in the same sutram or one inside another, when two karyas are thus clubbed together, Sanniyogashishthanam Anyatar apaye. When one of them gets blocked, Ubhayoho apayaha. The other also gets blocked. If any of them gets blocked, the other also gets blocked. Yatra dve karye yugapat ukte staha. Just like in the current case, we have the outer circle of the niche option, and inside that is Atmane Paditvam. The two karyas are being told simultaneously. Tatra Sanyoga Shishtanam Anyatarapaye Ubhayoho api apayaha iti nyayena pradhana karyasya nivruttau jatayam aparasya karyasya api nivrittihi bhavati. Nivrittihi bhavati means it is removed, it will not be applicable. अतः अत्र प्रधानं कार्यं किमस्ति? णिच् प्रत्ययः इति अस्ति. तस्य उपस्थितौ आत्मनेपदित्वम् उक्तमस्ति. So when the णिच् pratyaya is not applied because it is optional, the atmanepaditvam will also not come in the picture. Bhu praptau iti dhatoho vishaye णिच् pratyayasya nivruttau आत्मनेपदस्य अपि निवृत्तिः भवति. णिच् प्रत्ययः नास्ति चेत् अयं धातुः परस्मैपदम् एव स्वीकरोति इति अत्र आशयः. So we have seen both the sides. We are not going to come to any conclusion because no such conclusion really exists. There are a group of scholars who believe in the first argument
There are another group of scholars who believe in the second argument. Our crux, our goal over here is to understand both the sides of the coin properly. अतः अत्र पुरुषकारः इत्यस्मिन् ग्रन्थे श्रीकृष्णलीला शुकमुनिभिः एतत् संयोगशिष्टानाम् अन्यतरापाये उभयोः अपि अपायः एतत् मतम् एतं न्यायम् उक्त्वा इमां परिभाषाम् उक्त्वा अत्र निजभावपक्षे अयं धातुः परस्मैपदमेव स्वीकरोति इति विषयः प्रतिपादितः वर्तते। कश्चन अन्यः वैयाकरणः सुधाकरः अयमपि अस्य धातोः परस्मैपदित्वम् एव प्रतिपादयति। सेम आर्ग्युमेंट इज रिटन ओवर देयर णिच् संयोगेन एव आत्मनेपदम् इति तस्य मतम्। अतः मनोरमा भाः भवते इति प्रयोगः कुत्रचित् वर्तते तादृशः प्रयोगः अनुचितः अस्ति इति एतेषां कथनं वर्तते। So as I mentioned earlier, both the parties have real prayogas at their disposal to prove their argument. See, finally prayoga sharanaha vayyakaranaha. If there are no real prayogas of bhavati and bhavate, none of these arguments will really make sense. परंतु तत्र प्रयोगाः सन्ति। अतः प्रथमस्य पक्षस्य समर्थकाः तस्य पक्षस्य प्रयोगान् दर्शयन्ति, द्वितीयस्य पक्षस्य समर्थकाः तस्य प्रयोगान् दर्शयन्ति। So what he is saying over here is that the prayogas of the first paksha are wrong, is what he is saying over here. The first paksha which says that atmanepadam sarvatra asti, te sarve panditaha मनोरमा भाः भवते इति किंचित वाक्यम उदाहरण रूपेण प्रदर्शयन्ति। एतत् उदाहरणमेव अनुचितम् इति तत्र सुधाकरेण यः द्वितीयस्य पक्षस्य समर्थकः तेन स्पष्टीकृतं वर्तते। अतः सुधाकरः किं वदति? णिच् संयोगेन एव आत्मनेपदम्, अतः मनोरमा भाः भवते इत्यादयः प्रयोगाः असाधवः इत्युक्ते प्रयोगाणां साधुत्व ज्ञापनं कष्टाय एव। Now sometimes some grammarians take a middle stand, like how we are taking. We just look at both the options and we say probably either of them is acceptable. तत्र माधवीय धातु वृत्तौ उभयथा मतं प्रदर्शितम्. So the माधवीय धातु वृत्ति, सायणाचार्यस्य माधवीय धातु वृत्ति, that gives both the versions. He says some people believe in one way, some people believe in other way. And towards the end, he gives a very interesting anecdote. He gives a very interesting additional point for discussion. तत्र अन्ते उक्तः कश्चन विशेषः अस्ति. So आदौ तत्र माधवीय धातुवृत्तौ उभयथा तत्र मतम् उक्तम्. We have to see all this. I am just giving a summary right now. So तत्र आदौ उभयथा मतं प्रदर्शितम्. अन्ते कश्चन विशेषः उक्तः अस्ति. कस्मिंश्चित् प्राचीने व्याकरणे भुवोणिङ् इति सूत्रं वर्तते। पाणिनीय व्याकरणे नास्ति, कस्मिंश्चित् अन्यस्मिन् प्राचीने व्याकरणे भुवोणिङ् इति सूत्रम् अस्ति। अत्र णिङ् प्रत्यये ङकारः उपयुक्तः अस्ति। अयं ङकारः भूधातोः आत्मनेपदित्वं दर्शयति। अतः अत्र आत्मनेपदित्वं भूधातोः विषये एव वक्तव्यं, न हि णिच् प्रत्ययस्य विषये इति तत्र अन्ते तेन मतं प्रदर्शितम् अस्ति. So essentially he weighs both the things. He says both types of opinions are seen, and then finally he slightly weighs towards or slightly biases himself towards the fact that the dhatu itself must be atmanepadi. The atmanepaditvam is not associated with the णिच् pratyaya. अतः अत्र संनियोग न्यायस्य बाधः भवति. Those who follow this संनियोग न्याय say that the णिच् pratyaya and the atmanepaditvam have to come together or go together. What Madhaviya Dhatu Vrittikara says is that atra णिङ् प्रत्यये उपयुक्तः ङकारः भूधातोः आत्मनेपदित्वं दर्शयति. अतः संनियोग न्यायः अत्र न प्रवर्तते. Because if you resort to sanniyoga nyaya, you will be forced to take the parasmai padam in absence of णिच्. So sanniyoga nyaya atra na pravartate. णिच् pratyasya anupasthitau bhudhatoh atmane paditvam eva bhavati.
So he is slightly biased towards the first paksha. तत्र कैयटः वर्षाभश्च इति सूत्रस्य व्याख्याने अपि एतादृशमेव किञ्चित् वदति. So वर्षाभश्च is a सूत्रम् in अष्टाध्यायी. वर्षाभू अस्य शब्दस्य अस्मिन् सूत्रे ग्रहणं कृतमस्ति. कैयटः स्पष्टीकरणं किं ददाति? वर्षाभू इति शब्दस्य व्युत्पत्तिः कथम् इति चेत् वर्षासु भवति वर्षा वा भवते. So we'll not go in the further details, but he essentially says वर्षासु भवति. अत्र भूसत्तायाम् इति धातुः अस्ति. वर्षा वा भवते इत्यत्र भूप्राप्तौ इति धातुः अस्ति. अतः भूप्राप्तौ इति धातोः प्रयोगे कैयटेन अपि आत्मनेपदित्वम् एव निर्दिष्टम् अस्ति. अनेन प्रकारेण भिन्नानां वैयाकरणानां भिन्नानि मतानि सन्ति. Let's take a quick 1 minute recap. Dhatu Pradipakara Maitreya Rakshita goes to the first paksha and says that Atmane Paditvam is associated with the dhatu, not with the nich pratyaya. That is the first paksha. Krudanta Rupamala also belongs to that paksha. Siddhanta Kaumudi also belongs to that paksha. On the next slide, we have Kayyata also belonging to the first paksha, and Madhaviya Dhatu Vrittikara, even though he discusses both the options, he is slightly biased towards the first paksha. So these all are the supporters of the first paksha. Now about the second paksha. In Siddhanta Kaumudi, the second paksha is briefly mentioned. Nitsanyoge naiva atmane padam ityeke. तत्र इत्येके इति शब्देन धनपालः शाकटायनः सुधाकरः अनेके वैयाकरणाः तत्र गृह्यन्ते. So we have seen another one, श्रीकृष्ण लीला शुकमुनिभिः रचितः पुरुषकारः. तत्र द्वितीयस्य पक्षस्य स्पष्टीकरणं दत्तमस्ति. संयोगशिष्टन्यायस्य प्रयोगं कृत्वा तत् स्पष्टीकरणं साधुत्वं प्राप्नोति. अन्ते च सुधाकरः अपि द्वितीयस्य पक्षस्य एव समर्थनं करोति. All this is basically the summary of the discussion. Now what we are going to see are the actual statements of some of these grammarians. So your Bhasha Paka book technically doesn't give any summary. It actually copy pastes the original statements from Madhavya Dhatu Vritti and Daiva Dhatu Pathasya Purushakara Vyakhyanam and so on. And it expects you as a reader to understand what is written over there. No further explanation is given, but I have explained all the sides right now. Now what we are going to do is we are going to actually look at the statements from the commentary. Most of the stuff has already been explained. If there are something new come things here and there, I'll explain them. परंतु सामान्यरूपेण सर्वम् अत्र मया पूर्वमेव स्पष्टीकृतमस्ति. I'll still translate each line. It will be much easier now. अतः तत्र प्रथमं व्याख्यानम् अस्माभिः द्रष्टव्यं. दैवधातुपाठस्य पुरुषकारः इति व्याख्यानम्. So this is the second paksha. So in the second paksha, what is the conclusion? The conclusion is that if there is no nich pratyaya, then the dhatu must be parasmai padi. The correct form is bhavati and not bhavate. So let's look at this purushakara vyakhyanam line by line. Some 20 lines or 15 lines are to be discussed. I'm going to point your attention right to the last line. So he looks at the sloka. Sattayam bhavati praptau nichi bhavayate tangi bhavate shapi tatraiva. So daiva dhatu pathe moola pathe tu tatra bhavate iti asti. So the daiva dhatu pathe belongs to the first category, where the atmane paditvam is associated with the dhatu rather than the nich pratyaya. So bhavate shapi tatraiva iti tatra moola shloke uktam vartate. Parantu purushakare sarvam spashtikaranam dattva. So see, he is going to say the same thing which I have explained right now. Sanniyoga shishtanam ekatarapayi anyatarasya payah and so on. After discussing all these things, he finally says, Shapi tatraiva bhavati iti pathitum yuktam. So instead of Shapi tatraiva bhavate, the original shloka must be Shapi tatraiva bhavati.
So shapi tatraiva bhavati iti pathitum yuktam. Essentially, he is trying to show the reasoning why the second paksha is correct, why the atmane paditvam must be clubbed with the nich pratyaya. When the nich pratyaya is not there, atmane paditvam should not be there, and therefore मूल श्लोके भवते शपि तत्रैव इति यदुक्तमस्ति तस्य स्थाने शपि तत्रैव भवति इति अस्माभिः वक्तव्यम्. Now let's look at the commentary line by line. प्राप्तौ इति, सो भू प्राप्तौ इत्यस्य अत्र चिन्तनमस्ति. प्राप्तौ इति अत्र तावद् आधृषाद् वा इति चुरादौ पठ्यते. आधृषादिगणे अयं भू प्राप्तौ इति धातुः अस्ति. अधृषादिगणः कीदृशः? युजसंयमने इत्याद्याः धृषप्रसहने. So that's the adhrushadigana starting from the yuja up to dhrusha. So युज संयमने इत्यस्मात् आरभ्य दृशप्रसहने इत्यन्ताः धातवः विकल्पेन निचम् उत्पादयन्ति. निच् प्रत्ययः विकल्पेन भवति. इदानीं सः वदति भूप्राप्तौ आत्मनेपदी इति युजादौ. तत्र आदृशीयगणे भूप्राप्तौ इति धातुः अस्ति. तस्य कः अर्थः? भू इति धातुः प्राप्तौ, प्राप्तिः इत्यस्मिन् अर्थे निचं वा उत्पादयति. णिच् प्रत्ययस्य तत्र विकल्पः अस्ति आत्मनेपदी च. अग्रे सः वदति अत्र च यद्यपि आत्मनेपदस्य णिच् सन्नियोगशिष्टत्वात् णिच् अभावपक्षे सन्नियोगशिष्टानाम् एकतरापाये अन्यतरस्य अपि अपायः इति न्यायेन परस्मैपदं युक्तम्. So this आत्मनेपदी च has to combine with va. निचम उत्पादयति चेत् आत्मनेपदी, निचम न उत्पादयति चेत् परस्मैपदी. तत्र किं कारणं? कारणं तदेव सन्नियोगशिष्टानाम् एकतरापाये अन्यतरस्य अपायः. When the nich is removed, the atmanepadittvam will also be removed. Iti nyayena atra parasmaipadam yuktam. So here he puts forth his paksha. Now what he does is he refers to the first paksha. First paksha which is presented by Maitreya Rakshita. Maitreya Rakshitena upasthapitah yaha prathamah pakshah tasya pakshasya nirdesham krutva सः पक्षः कथम अनुचितः इति तत्र अग्रे स्पष्टीकृतं वर्तते. So obviously a grammarian's job is to look at the opposite argument and to show that that argument is incorrect. So here in Purushakara the second paksha has been put forth. The nyaya is also told sanniyoga vishishtanam and so on. Now his job is to refute the first paksha. So he says, Yad aha Maitreya Rakshitaha. Maitreya Rakshitasya kim matam? आकुस्मादात्मनेपदी इति प्रकरणे भू प्राप्तौ वा इति वक्तव्ये आत्मनेपदी इति वचनं केवलात् निजन्तादपि आत्मनेपदं स्याद् इति. This might look difficult, but it is exactly what I have explained. Maitreya Rakshita says that आकुस्मादात्मनेपदिनः इत्यत्र यः आकुस्मीयः गणः अस्ति, the आकुस्मीय गण enumerates all the आत्मनेपदी verbs. अस्मिन् गणे अस्य भूप्राप्तौ धातोः समावेशः भवेत्, but instead of that आत्मनेपदी has been explicitly added as a tag on the dhatu, so it is specifically associated with the dhatu rather than the nich pratyaya. So this is the prathama paksha. This is the argument of Maitreya Rakshita. Tad ayuktam. That is not correct. He says whatever Maitreya Rakshita says is not correct. Maitreya Rakshita is saying that it is okay to put bhu praptau va in the akusmiya gana also because we want it to be atmanepadi. If you put that phrase bhu praptau va in the akusmiya gana, va is added to make the nich pratyaya optional, but the explanation given in Purushakara over here is
भूप्राप्तौ वा इत्यस्य प्रयोगे वा इत्यनेन आत्मनेपदस्य विकल्पः भवेत्, न हि णिच् प्रत्ययस्य विकल्पः. There is yet another paribhasha called anantarasya vidhirbhavati va pratishedo va. Any nishedha or vikalpa has to be done on the closest option, not on the option that occurs much earlier. So for example, in a sutram you say dirgha bhavati, then in some two sutras later you say kakara desha bhavati, and then you use a word va. The question is that va, does it make the kakara desha optional, which was just told earlier, or does it make the dirgha optional, which was told some 3-4 sutras ago? The answer is this va has to be associated with something that is just told, not something that was told earlier. So anantarasya, anantara, in last class itself we saw this word in details. Anantara is closer, nearby. Antaram nasti. So anantarasya vidhihi uta प्रतिषेधः भवति इति न्यायेन भूप्राप्तौ वा इति उच्यते चेत् आत्मनेपदित्वस्य विकल्पः भवेत्, because you have niche as a bigger circle. Inside that there is akusmiya gana, which is the inner circle, and then there is a bhupraptau va. So it will block the atmanepaditvam rather than the niche pratyaya. Therefore, it was not possible to have bhupraptau va in the akusmiya gana. The only reason why bhupraptau va is added in the adrishya gana is to make the nich pratyaya optional, and the atmanepadi word has been associated with that. Ataha, so see what he says. Yadi khalu akusmiye kande bhupraptau va iti uchyeta tada anantarasya vidhirbhavati pratishedo va iti nyayena अनंतर प्रकृतस्य आत्मनेपदित्वस्यैव विकल्पः प्रतीयेत, न पुनः महाप्रकृतस्य चुरादिनिचः. महाप्रकृत is outer circle, the closer is inner circle. So तत्र अनन्तरस्य इत्युक्ते आत्मनेपदित्वस्य एव विकल्पः भवेत्, णिच् प्रत्ययस्य विकल्पः न भवेत्. अतः भूप्राप्तौ इति धातुः तत्र आकुस्मीये गणे स्थापयितुं न शक्यते, अतः सः अत्र आदृशीये गणे स्थापितः अस्ति. So basically the argument of Maitreya Rakshita was that the verb could have been placed in akusmiya gana, but it was placed in adrishya gana to make the niche optional. The atmanepaditvam is always associated with the dhatu. That has been contradicted. The dhatu cannot be placed in akusmiya gana, because if it is placed in akusmiya gana and if you add a va to make the niche pratyaya optional, unfortunately, because of anantarasya vidhirbhavati pratishedo va, that va in bhu prapto va will only make the atmanepaditva optional and not the niche pratyaya optional. You want the niche pratyaya optional, so you have no choice but to put this dhatu in the adrishya gana. And now that you have no choice but to put this dhatu in the adrishya gana, apply the sanyoga shishta nyaya and एकस्य निवृत्तौ अपरस्यापि निवृत्तिः भवति. अतः आत्मनेपदिग्रहणं न संयोगशिष्टन्याय अपनयनाय भवति. So the choice of putting dhatu in one place versus other place, if that was really there, then we could have said sanyoga vishishta nyaya need not be used. But we don't have that choice. We do not have a luxury of putting this dhatu in the akusmiya gana. We must put it in the adrishya gana. Therefore, there is no other jnapaka that will tell us to block the sanyoga shishtanyaya. Ataha atra atmanepadigrahanam न संयोगशिष्टन्यायस्य अपनयनाय प्रभवति इति अणिच् पक्षे परस्मैपदमेव युक्तम् उत्पश्यामः. णिच् प्रत्ययः नास्ति चेत् परस्मैपदमेव भवति. And then he says मनोरमा भाभवते इति प्रयोगः तत्र अनुचितः इति कैश्चित् समर्थितम्. अस्य संदर्भे सुधाकरः किं वदति? णिच् संयोगेन आत्मनेपदित्वात् असाधीयः. असाधीयः means hard to justify. णिच् संयोगेन एव आत्मनेपदित्वम्, अतः मनोरमा भाभवते इति असाधीयः. It is अनुचित प्रयोग. अतएव
सुराष्ट्रम अभवन्, दिस इज अ स्लाइट टाइपो, सुराष्ट्रम इति भवेत्, सुराष्ट्रम अभवन् इत्यादि प्रयुयुजे, सो सुराष्ट्रम अभवन्, सो अभवन् इत्युक्ते अप्राप्नुवन्, सो दैट इज एन एक्सेप्टेबल प्रयोग, सुराष्ट्रम अभवन्, तत्र परस्मैपदं प्रयुक्तमस्ति, इत्यादिकं सर्वं साधुत्वं प्राप्नोति. So he gives an example to support his statement, Surashtram abhavan iti sadhu prayogaha, and he refutes the example given by the other party. He says, Manorama bha bhavate iti anuchitaha prayogaha. एवमेव he says अग्रे धनपालः शाकटायनः अपि एनम् एव मतं प्रतिपादयतः, अतः अत्र शपि तत्रैव भवति इति एव पाठः युक्तः अस्ति इति तत्र अन्ते तेन निर्णयः दत्तः वर्तते. So this is the second paksha. The Purushakara is the name of the grantha, and this particular second paksha has been discussed in details. We also have a small passage from the Madhaviya Dhatu Vritti to read line by line. So if you go back, let's quickly recollect. Madhaviya Dhatu Vrittau kimasti ubhayathamatam pradarshitam, parantu ante tatra bhuvoning iti kashchana visheshah uktah asti. So he slightly gets biased towards the fact that atmane padittvameva bhavet, nich pratyayah bhavet, nich pratyayah na bhavet, atmane padittvameva syat. So that's the first paksha. So now we have seen the detailed argument of the second paksha. Let's take a look at the detailed argument of the first paksha. So bhu praptau atmanipadi ityatra madhaviya dhatu vrittau kimuchyate, ayam praptau vanicam utpadayati atmanepadi cha ityarthah, atra kechit atmanepadam nich sanyogena eva. So Maitreya Rakshita says one thing, Purushakara book says another thing. So Maitreyastu आकुस्मीय प्रकरणे भू प्राप्तौ वा इति लघुना एव न्यासेन निचि आत्मने पदे वाग्रहणात् निचो विकल्पे च सिद्धे पुनः इह पठित्वा आत्मनेपदी इति वचनात् निज भावे अपि आत्मने पदम इत्याह. So I'll not go over this line by line. You should read if you're interested, split the sandhis and try to understand it on your own. But essentially it's the same thing. Most of you would have already understood it anyway. So Maitreya says one thing, idam cha purushakare dushitam. So purushakara objects that, refutes that, anantarasya vidhi bhavati pratishedha va bhavati iti nyayena etat purushakare dushitamasti. Dhanapala shakatayanau api अत्रैव अनुकूलौ इति च उक्तम्. सुधाकरस्यापि तत्र मतं ते सुराष्ट्रम अभवन् इति प्रयोगः तेन साधुत्वं प्राप्नोति इति उक्तमस्ति. So basically all the discussion that we already did has been very beautifully summarized in Madhaviya Dhatu Vritti. First, the opinion of Maitreya is told, then the opinion of Purushakara is told, then the opinion of Sudhakara is told. There is no need to go over this line by line. Everything has been explained. Those of you who are interested, you can read the language and try to master this particular Shastriya Bhasha, Shastriya language, but otherwise everything has been explained. The last component is the newer part. Anyetu Purana Vyakaraneshu Bhuvoning. So this is also already explained. Purana Vyakaraneshu Bhuvoning iti sutrasya णिङः नकारः आत्मने पदार्थः प्रकृतौ इत्युक्ते मूलधातोः एव तत्र आत्मनेपदमस्ति इति श्रीभद्रादिभिः व्याख्यानात् तत्र तैः स्वीकृतं वर्तते. सो भुवोणिङ् इत्यत्र णिङ् इत्यत्र स्वीकृतः नकारः मूलधातोः आत्मनेपदं प्रतिपादयति, अतः अत्र संनियोगन्यायः न प्रवर्तते. Because if you apply संनियोग न्याय, you will be forced to get rid of atmane pada along with nich. Therefore, the shuddha dhatu without nich will get the parasmai pada. But bhuvoning atra ngakarah asti. Anena ngakarena kim pratipadyate? Dhatoh kevalavasthayam ityukte nich pratyayam vina api atmane padam eva bhavati iti tatra jnapyate. So संनियोग न्यायः तत्र बाध्यते इत्यत्र कश्चन पक्षः तेन प्रतिपादितः अस्ति. अन्ते कैयटस्यपि वाक्यं वर्षासु भवति वर्षा वा भवते, whatever we saw all the way at the end over here, तदपि मतं तेन प्रतिपादितं वर्तते.
कैयटेन वर्षासु भवति वर्षा वा भवते इति आत्मनेपदं प्रदर्शितम्। अनेन प्रकारेण माधवीयधातुवृत्तौ प्रथमस्य पक्षस्य स्पष्टीकरणं दत्तम् अस्ति. So your book had the original passages from both these books, Madhaviya Dhatu Vritti and the Daiva Dhatu Patha Vyakhyana Purushakara. So I ran through all these line by line. I have also explained the entire topic separately through the slides, so it should now be much clear. अन्ते निर्णयः कः? अस्मादृशैः छात्रैः किं करणीयमिति चेत् भूप्राप्तौ इति चुरादिगणस्य यः धातुः तस्य विषये णिजभावपक्षे आत्मनेपदित्वम् अपि साधु परस्मैपदित्वम् अपि साधु इति उभयथा साधुत्वम् अस्माभिः स्वीकर्तुं शक्यते इत्येव अत्र आशयः. अत्रैव भाषापाकः तृतीयः इत्यस्मिन् पुस्तके विद्यमानः 55-अधिक-200तमः पाठः समाप्तः.